Hi guys, once again I'm at Gracie Motors. Sir James pra customer benefit offer ekdam bhal bhal di ase. Tai pra itya share kuribo. Apni khan itu tai pra koa khan tu skip nukuri kena sabi de. Skip kurise koile apni khan loss hobo. Itu karne first time ami Sir James pra koa kotha khan tu ami khan ekbar huni lobo de. Hello everyone. Akha ase sob manu bhal ase koi kene aro bishi din piche te aro ekbar aji brother Timson laga vlog te aro ami khan banabole time pa karne tai ke bi thanks. Aro ami aji yate kile ekta duita kotha kobole mon ase koile tu ami khan yate Gracie Motors pra ekta duita offer hoile bi apni khan customer khan ke dibole mon thaka pra etu time loise. Ami yate itya kobole mon thaka tu ami khan bishi din vlog nabanai kena aji bana ase, etu pra aro Christmas bi ahi ase, etu pra ekta customer karne bi bhal hobo niki koi kena ekta ami khan ekta unique style ekta ami khan apply kuribo koine apni khan karne bhabi kena etu moi kobole ase. Etu ki ase koile tu ami khan Gracie Motors te ekta apni khan karne, customer karne bhal ekta tu ki ase koile tu, aine chutu gari cholabole mon thakile bi cholabo napari kena thaka karne ekta bhal offer tu ki ase koile tu, in case anyone apni khan two wheeler convert kuri kena four wheeler te lobole mon ase koile tu exchange kuribole pare de. Any type of two wheeler, any type of company ani kena yate Gracie Motors te ami khan laga yate ase, mechanic khan valuation kuribo, gari sai kena he best price te apni khan gari four wheeler logote exchange kuribo pare de. Etu bi kunba manu etu moi ke koi thake, aya, etu bi offer dibi na koi thaka para etu bi janani kuri di ase. Aro ami khan kobole mon thaka ekta aro ki ase koile tu, second point tu, ami khan Gracie Motors tu puila 3 lakhs he apuni khan customer ke offer di thakise, loan te, refinance tu. Hoile bi itya ekta changes ase, etu ki ase koile tu, itya tu up to 5 lakhs any cars refinance yate Gracie Motors pra directly yate dibo pare ase, di ase, aro suru kuri ase de. Aro in case gari tu olop dangor hoi jai koile tu, etu tu hoile tu ami khan HDFC Bank logote tie up kuri kene apuni khan ke guide kuri kene tate para bi refinance kuribo pare. Hoile bi below 5 lakhs tu hoile tu yate Gracie Motors para bi apuni khan ke finance dia ase. Aro ta laga duration, EMI la duration tu 3 years tok ami khan apuni khan la opor te ase. Apuni khan para 2 years hobo na 3 years hobo, 1 year hobo, apuni khan la opor te ase, but mohan etu duration bi extend kuri ne 3 years tok kuri dise. And regarding this, itya toh ami khan EMI te itya 2 months ami khan interest naloi kene bi dibo koi kene etu bi ekta offer di ase de. 2 months laga without interest EMI te loa khan ke etu bi 2 months without interest te etu bi ekta offer dise de. Etu karne etu EMI te lobole mon thaka manu khan ahine etu offers khan tu grab kuribi. Aro yate moikhan free service apuni khan jani kene ase, ami khan Gracie Motors para tu hoile tu on every purchase of cars moikhan service bi diye. Jinika ami khan apuni khan nutun kinia time te service pai, we give service. Hoile bi service tu three times free service diye de. Aro within 3 months, every 3 months, I mean every month you will get one time free service. To 3 months laga apuni service pabo. After that to paid service hoi jabo. Aro for ami khan la customer, ami khan la kini kene service kuribole aha khan tu ami khan rate bi etu discount para service, paid service te bi ami khan discount rate para kuri diye. Etu bi apuni khan ke janani kuri di ase. Aro ami khan yate koi thaka nishina, moikhan logote gari kini kene instant loa piche jai kene ek dui din bitor te achanak te kiba ekta major problem ulai jai koile bi koa nishina hoi, after purchase refundable tu nai, hoile bi apuni khan enika kiba ekta luck bia hoi kene enika hoise koile bi moikhan tu hoile tu Gracie Motors tu ready ase gari tu solve kuribole mili kene. To etu tu ami khan second hand te tu hoile tu manu etu warranty nishina hoise, etu tu pabole bishi digdar ase, but still then moi customer khan ke etu bi chance di ase. Ekta ami kobole mon thaka tu, ami khan tu hoile tu Gracie Motors te apuni khan gari kinise koile tu ekta moi kobole mon thaka tu moi khan tu completely itu bahar para gari aha khan bi sob Maruti Suzuki True Value para ahe. Itu para itu apuni khan ke koi dibole mon. Bishi manu itu confuse thake. To nijor nijor business kura laga bi techniques alag alag ase. Kunba tu kote kote para bi collection kuri kene bikai. Hoile bi moikhan tu hoile tu, hoi, moikhan la gari eneka nohoi ki sob True Value para aise. Ami khan gari kunba tu we exchange from here also and we purchase from here also. Hoile bi moikhan we do cross check from the company as well as from the RTO office. To moikhan etu khan bi sob check kure yate Dimapur te loa khan. And most importantly, moikhan gari bahar para ania khan tu sob company, Maruti company te he moikhan exchange tate la True Value te aha khan anie. Etu karne tate ekta safety ekta ase, papers karne tension nai, documents karne no doubt. Etu para model purana hobo pare, hoile bi yate pura seal, seal engine, seal body, seal gearbox pabo yate. To we mostly tate focus kore de. Insurance tu any car update pabo, insurance valid thakibo. Christmas bi ahi ase, to ami khan this time tu, hoi, Christmas ahan te etu tu alag offers khan bi pabo, hoile bi etia advance kobole laga ekta, etia ami khan Gracie Motors phane para ekta janani kuribole mon hoise. Etu ki ase koile tu, on every purchase, any purchase, yate ki car hoile bi, any cars apni khan purchase kurise koile tu, you will get a token, token eta pabo. Etu token tu hoile tu, sorry, customer bhal para rakhibi, eneka hoi kene ami khan lote purchase kura customer ke token di kene moikhan starting from today, ami khan aji para shuru kuri kene till December 21, December 21 te ami khan etu lottery draw kuribo de. Aro etu bi khali moi logote gari kinia khan. Ene hone lottery draw kuribo. Aro lottery bi ami khan yate ABS Pool te Brother Temsi ke live yate draw kuribo. Apni khan nabhabi bi moikhan yate chalak kuribo eneka la eku nai. Yate ekdom fair hobo. Only for my customer. Aro ami khan tate first prize tu 10,000. Second prize ase 5,000. Etu thik Christmas la age te ami khan gahori mangso kinibo para laga ekta offer dibo de. Etu para apni khan yate ani ne, etu tu additional ase de. Ahi ne yate ko gari la price te lena dena nai. Ami khan eni khushi para ami khan Christmas la nam para tu ami la customers khan ke enika ekta kon laga kismat bhal ase sabole mon karne he ami khan ekta lucky draw thakibo. Koa nishina token dibo de. Etu para gari lobole mon thaka khan, ami khan etia price bi ekdom reasonable price te dia ase. Aro gari bi ami khan koa nishina para tuk tu bhal gari ani kene apni khan ke dibo kene ani kene rakhi ase. Aro gari tu kunba ahi ne ase, etia bi kunba ahi ase. To apni khan interested thaka khan ahi kene ami khan laga stocks khan bi ebar bhal para sabi, eneka kuri kene lobole bhabna ase koile tu yate loile tu ki jane lucky draw te apni khan la nam bi olabo pare de. Etu tu ekdom extra ase de. Etu para etu he apni khan ke janai dia ase. Thank you so much. Sob hunise Sir James para koa tu yate bhal bhal offers khan di ase, and moi la side para bi ekta kobole mon thaka tu apni khan jodi refinance para gari bisari ase koile tu etu ekdom right place ase. Kile Sister Chitra para he aji ami khan ke gari la details khan tai para he share kuribo de. So let's quickly begin the video. NL laga Baleno, NL laga Bolero, NL Thar first owner, NL laga yate Gypsy, NL Swift Dzire, NL Celerio, NL laga Creta, yate ekta sundur white color te ase WagonR, NL laga Alto 800, NL laga WagonR, yate bi sundur gari Alto 800 ekta ase, yate bi white color te ase, yate bi bhal color ekta ase, silver color laga yate thakibo. Swift and Swift white color te etu Assam la ase. A Star NL ase, NL laga thakibo yate Go, and aru yate ekta ase Innova Crysta NL, yate thakibo Toyota Hyryder, etu bi NL ase, yate thakibo Omni, etu bi NL ase, yate Bolero, etu bi NL ase, and yate Jimny thakibo, etu bi NL. Hello everyone, etu Bolero SLX ase, 2015 model. Etu laga price toh 480 ase de. Etu refinance te jabo de, refinance te jabo etu. Next te ase Thar. Etu toh Thar ase, 2021 model. Aro etu laga price toh 10 lakhs ase de. Acha, etu first owner gari ase na koise de. To tires khan bi original ase, means company fitted tires khan he thakibo. And Thar hoi jabo etu. So etu first owner thakibo de. Apni khan lage koile joldi visit kuribi. Etu laga price ase 10 lakhs. 10 lakhs thakibo de etu. And yate ase next te Gypsy, etu bi NL ase. Etu toh Gypsy 2019 model, price toh 4 lakhs ase. 4 lakhs. Hoi. Etu bi refinance thakibo de. Chalo, etia yate hobo Terrano NL. Acha, etu Terrano toh 2014 laga ase, price toh 280 ase. 280. Hoi. Acha, dam bhal ase, chalo. Etu bi olop negotiable hobo na kina? Hoi, hoi jabo negotiable. Negotiable. Apni price koa tu negotiable hobo olop? Hoi, hoi, sob negotiable ase price toh. Acha, chalo. Aro etu toh Creta ase. NL. Etu toh Creta 2016 model, price toh 650 ase. 2015 na? Hoi, hoi. Acha, etu bi WagonR 2013 model, price toh etu laga 280 ase. 280, etu VXI hobo? WagonR VXI ase. VXI. 2013 la 280. Hoi, hoi. White color te ase. To etu bi price olop solop negotiable hobo de. NL laga white color te ekta aru WagonR. Chalo. WagonR VXI 2020 laga model ase, price toh 520 ase. Etu bi negotiable ase. Negotiable na? Etu Baleno ase, 2021 model ase. Etu bi NL registration te ase de. Aro etu laga price toh 550 ase. Negotiable. Etu WagonR VXI 2015 laga ase. Etu bi, etu laga price toh 350 ase. Negotiable. Swift Dzire. Etu bi Swift Dzire VXI ase. Etu laga NL price hobo la etu? NL ase, NL ase. Aro etu laga price bi 340 ase. Etu bi negotiable ase. Negotiable na? Etu bi aru ekta Celerio, West Bengal registration. Celerio VXI 2017 laga ase. Etu laga price bi 390 ase. Negotiable. Kuntu sal la ase Celerio tu? 2017. 17. Aru ekta Celerio. Etu tu NL ase na? NL la ase Celerio. Etu bi Celerio ZXI ase, etu laga price toh 350 ase, NL registration te ase, aro etu 2016 laga ase. Acha, negotiable. Chalo. Etu bi NL laga Alto 800 ase de. Etu bi Alto 800 LXI 2019 laga ase, etu laga price bi 320 ase. Negotiable. Acha, etu Alto K10 VXI ase, 2016 model. Etu laga price toh 320 ase. 320, negotiable. Alto 800. Alto 800 LXI ase, 2012 model, price toh 220 ase. 220, negotiable. Swift, white color. Etu Swift VXI 2014 model ase, price toh etu bi 340 ase. 340, negotiable. Chalo, yate ekta ase Jimny white color NL. 2024 laga ase, etu laga toh price toh 11 lakhs ase. 11 lakhs. Mane recently kina la hobo etu. Iman din bi howa nai. Few 1 month, 2 months hoina thakibo de etu. Chalo, NL Bolero. Bolero ZLX ase, etu laga price toh 540 ase. Kuntu sal la ase? 2015. 2015. NL. Etu bi Eeco 2012 laga ase, etu laga price toh 260 ase. 260, negotiable. Etu bi refinance hoi jabo de. So, Toyota NL07. Etu toh Highrider 2023 laga ase, etu laga price bi 15 lakhs ase. 15 lakhs, negotiable. Ekdum bhal lage de moi etu gari toh, Toyota Highrider. Chalo, Innova Crysta. Etu bi Innova 2023 laga ase, price toh 23 lakhs. 23 lakhs, negotiable de. Innova Crysta white color NL07. Datsun Go. NL. Datsun Go 2016 laga ase, etu bi 180 ase. 180. Hoi, NL registration ase. NL registration, negotiable de. Chalo. Alto. Alto LX na 2010 laga ase, etu bi price toh 160 ase. 160, negotiable. A-Star. NL07 ase de. A-Star 2009 laga ase, etu bi price toh 180 ase. Negotiable. Negotiable. Acha, etu bi Alto LX ase, 2009 laga ase, etu bi price toh 1.50 ase de. Negotiable na? Negotiable ase. Aro etu bi Alto LXI 2010 laga ase, etu bi price to 185 ase. Etu bi i10 Era ase, 2011 laga ase, etu laga price bi 180 ase. 180. Negotiable. Negotiable. Aru yate ekta Chevrolet la gari ase. Model aru price etia screen te ulai ase de. Etu bi Omni van 2018 laga ase, etu bi price to 250 ase, negotiable. Negotiable na? Acha, etu bi Alto 800 Standard ase, etu laga price bi 210 ase, 2017 laga ase. 2017, 210. Etu bi Alto LXI 2011 laga ase, etu bi price to 190 ase. 190. Hoi. Negotiable. Alto 800. Alto NL ase de. Alto 800 VXI 2015 laga ase, etu bi price to 280 ase. 280. Negotiable. Negotiable. Etu bi Tavera 2007 laga ase, etu bi price to 140 ase, negotiable. 140. Hoi, etu bi NL registration de ase. NL ase, negotiable de, Tavera. Etu bi Bolero ZLX ase, 2018 model ase, aro etu laga price to 580 ase, etu bi negotiable ase, aro NL registration de ase. NL ase de. Etu bi Alto 800 VXI ase, 2019 model ase, aro etu bi NL07 registration de ase, aro etu laga price bi 350 ase, negotiable. Chalo. Etu bi Swift ZXI ase, 2021 model. Etu bi NL registration de ase. Etu laga price bi 550 ase, negotiable ase. Do help me to grow. Subscribe FSO. Thank you so much.